Mina olen väga tänulik oma emale, kes õpetas mind armastama loodust, armastama raamatuid ja armastama kirikut ning palvetama üksteise eest. Ning väga tänulik oma isale, kes õpetas mind meisterdama ja ehitama, aga samas ka armastama oma maad ja rahvast. Ja üle kõige olen ma tänulik Jumalale, kes mulle sellise perekonna on andnud ja kutsun üles kõiki palvetama meie perede eest, et need võiksid olla tõesti ühed väikesed Jumala riigid siin maa peal.